Nabonchauvin Pakai Jesu minin salam kahin bol in. Galmun a hin Meitei ho kap dinga um ahi. Kahung kap lou ding ahi. Sung dal behseh ahi. Nagaland lang hon kei hi mi kaha pho behseh jeh in. Namin jong Solal hilou ding, Solot joh ahi. Tulanga hi kaloinun jong eiha pho tho jin. Mi hi themkhat khat nadip angai e ati. Kipa um kasan, mun dang a kikou sangin gamgi muna Kangvai ten eihin kou hi. Tujan hi kipatna ahipon, tarik 3 a pat a Kangvai ten eikou ahi. Ajeh chu Kangvai a dinga katao hi tarik 3, tarik 4, tarik 5 dunga kipan ahitan. Gal kipatna ahi jeh chu. Kangvai kiti gam hi a popular dan dan chu Koubru a chengte, Hengbung a chengte jouse jong la baihat uve. Ajeh chu gal kipatna ahi. Chule tunia Kangvai a nomtah imu thei ho jong hi nasa kasa. Angol ahilou le. Lhagao a hat hi teitei. Ingol jong le vang chu galmun a kimu thei e. Chule itahsan a hat jong le kimu thei e. Kangvai a nomtah a la sa thei a, lam thei a, tao thei a, kipah thei a, meipum a gin jong le nomtah a mang nei thei kiti vang chu. Apostle ho khang lai a tahsan a tachun kibang ahi. Kahung kipapi in, kagel in, Motbung langa, Motbung te, Moreh te, chuteng le Palin te, Kangvai te, Kangchup te kiti ho hi tuchung gal a dinga aminthang penpen. U Khama thusei la penpen ho la apenpen ho chu. Nangho jal in nung langa um ho jong nomtah in akhusa thei. Mi boi deh jong le Kangvai gamgi muna um ho hi boi dehset nahi. Pachat kiti le pachat thei mong mong nahiuvin nangho hi. Nahouset ding vang kahipon, nachung uva kipa thusei vang. Kahung masatna chu langa hi, hilai le kilom in aleng khong uvin Christmas ni ahi. Molnom kholen tah jong chu Christmas a kong jong ging talou. Nangho ni langa nomtah kong nakhat u kagel lai le. Solo hi angol vang ahi. Eimite kilona jong jui lou. Nomtah kong nakhat u chu kagel lai le. Nabol khel kasa poi. Pathen vahchoi la isah ho, Pathen ihou hi boi jeh a ngah thei khat cham lou. Covid hung lhun a hi houin kikhai a lunghang masapen kei kahi. Covid ahung ma chu houin hoitah kha ding, Covid ahung phat na hoitah hon de kati. Ahi chu aboi teng le Pathen toh pankhom de. A Covid hung tam jousen kot akha. Kalunghang e. Kalunghang behseh a vaccine jong kakikap lou. Pakai, nakijumso nom a le, ka in uva Covid in lhunsah in. Nang katahsan nahin, kei jong kajumso lou ding, nang neijumso lou ding tia kapan ahin. Kanu hi asthma vei khu khu jeng ahin, Covid kichai tokah chu khu lou ahi. Ti dan dan chu. Covid ahung bei phat na chu hung khu pan kit. Kijen dan chu. Covid um le kanu hi dampai de. Covid abei phat na hung thah khu de. Ahi chu koima ginmo thei a khatvei cha khu lou ahi. Chuchu keiho family testimony ahi. Boi lai hi eiho pao a. Boi lai tah hi Pathen natoh akimu thei lai tah ahi. Tunia jong WhatsApp ivet nai le Saikul langa thilsoh ho. Saikul hi population lhomcha ahi. Meitei asanga ja ting dinga chu population khu hithei mong lou. Kei kaha chotna gam ahi. Ahivanga tuni chan geiya sunga kisu banga kisuh theina khu ipi jeh ham, Pathen apan jeh. Pathen eipanpi uve ti nom jouse khut dong ute. Kalungdon tu chung gal a hi, pastor jong, evangelist jong, Pathen a hat tah tah ngaito ho jong chu ajam loi kium uve. Nahet ding khat hi ijam le Pathen pang thei lou uve. Ipan ding le Pathen pang e. Eiho hin, eiho pang louva Pathen pang pang dia igel uve. Pathen pan dan hi mihem apan ding le Pathen pang e. Pathen apan louna chu mihem pang lou, Pathen mihem apan lou le Pathen pang lou. Tahsan ve. Kangvai te hoitah a napan jeh uva Pathen pang ding ahitai. Meipum agin jong lungset tah in, akhoh behseh lou vang kisel uvin lang hung jam. Hello ha. Nu hi uvin, najam lou uva le Pathen pan dan namu diu ve. Najam u le Pathen pan dan namu lou diu. Eimi ten tuni chan geiya Pathen natoh imu hi ijam lou diu ve. Nangho kaloi ho nei dong, oja su chenba de ya bura da, chenba na te thola ko ni ka. Ei ka tham to ma so, ni le ku sa lam ti ki chu, Pathen jong lunghang ding chu la. Na. Gari nin ta kha ding le kyo do ta bo ngai, meilhou ko thoi, meilhou ka ti sa lou lai ta. Theng ta sei ding a. Sa de his ka choi pu, i toi ba diu nang Kuki te hi. Meilhon tha gam ding ati tauvin. Ipi se ta mihem se guilhun a leiset a ipi Pathen hou ngai am ka. Covid a chu mi khat asei chu. Oi pu pandemic na, endemic ahitai tiu chu la, ti le. Koi siam ti le scientist ho ne sa jong sa no ti. Loi mo. Kichai thei lou ding ahitai ti he no vai le. Akichai, hung lhun masanga chu sei diu chu la. Ahung lhung ding mo ne lou, ahung lhun phat na no ka sei vang kati chu na. Pathen chu ahung lhung ding jong ahi, achesa vang kati. Ijakai he Pathen, olmo lou diu ahi. Eidoh u ahi, Meitei gal ijo diu ahi, ijo lou diu ham atin. Ijo diu ahi. Ahi chu ihou pau hin jo la la nei poi. Hallelujah. Amen. Hichu ahin, lasa ding kan pui le, la na hahsa behseh ven. Lasa ho hi, ti phat lam ti mai ta. Kan pui te ni. Jong le thu hung kisei in tin, thu ting le, hung sei chai ting le. Bu le me ti chu nahet le na. Ken bu hin thum kati na mani me hin pe le me leu chu hung pui tan tin na. Amasa langa chun na ha bol thim tauvin chun amani chun achaina la khat ahin sah ding ahin, Pathen thu atomcha lut un tin. Tuni a i topic ding hi mi tamtah in hitin asei jiuvin, mi alung neuvin, Pathen panpi thei nam ihi diu hinam, Pathen in eipanpi diu hinam. Panpi thei chi jong eipouve ti mi tamtah lunglhah nai. Ipi a sem til kani leilang ivet na. Chuteng le Aizawl le Churachandpur kikah kiman doh ho ivet nai le. Tuchan gei a hi koima cha akham ho jong lungmong sel a kham. Agu ding ho jong gu tho tho. Lungdon um tah ahi. Gal Kangpokpi gamgi phai a, nasatah gal a kium lai chu Kangpokpi langa acha tamtah mang kit e. Ipi acha mang ham tile, gamgi phai lam jouse le dal phat na chu koima chan a in tam talou. Lou ne ho dinga chu freedom hi kit. Acha gu phat. Kon khat a dinga phat kijen lou pet tah hi, phat kijen pet tah hi kit chu. Ahi a ka gel a le tu chung gal a hi apang soh kei mi jouse kipang. Ipan dan u chu na. Aphalou lama jong kipang. Apha lama jong kipang, apang lou khat cha kium lou e. Tuni jan phat na, kan pupi nom pen tah chu Pakai eiho lama apan le, koi ham eidou thei diu. Chi Pathen thu eipe, ei Pathen in na. Pakai eiho lama apan le, koi ham eidou thei diu ati. Koi ham eidou thei diu ati pa hi, eidou thei diu aumpoi tina ahi. Hallelujah. Pakai apan lou ngei ngei ahile, eiho ichan chan kipang jongle hin, alhusa ahi ne. Chule, Kangpokpi jong kasei ne. United we stand, divided we fall. I pankhom teng le Pathen kipah ahi. Minu mipa chun chate hoitah kei cha hung pankhom teng le kipah ahi, insung jong machal ahi. Meitei gal i jona diu ahi, number one a ipi ngai ham tile, number one a eiho i pankhom ngai. Pathen thangvah in na. Gal hung kipat phat a hi, Vaiphei enclave toh kimat kai. Vaiphei an lang Paite jong lam ho chun, kari jati no tile keiho Kuki kahi pouve. Vaiphei kahi, Vaiphei chu Kuki ni. Biren hi maimai lou chu i suh diu hi chu. Kei Biren chunga tu chan gei kalunghang lou lai. O Pakai, Biren cha khat um e i kati. Hallelujah. Biren na, i suh diu hi chu. Vaiphei chu Kuki ni. Paite chu Kuki ni. Sapa, Kuki ni na i tham jing. Atheng theng a sei dinga ka Kuki cha pet pet na ka la thei le kei vang Kuki jong kahi nom lou. Ei chu Kuki kithipi ahi a. Kithipi hi chu. Na, kihinpi lou e kati. Jesu hi kithipi lou, kihinpi chu. Hinna kinei chu. O hai le Kuki kithipi ahi chu. Tang halai sei ding ahi le, tisa um tai. Just Zo United an ti uva chu ka kipah, kipah chu. Ya chu. Meilhon, Zo United kiti kiform le, Meilhon Kuki holmo diu chu. Nahoi Kuki na tura. Kuki le tura. Sai. Lo tia. Present phat na hi ipi pi jong len, aboi pen tah hi Pathen a pan lou boi. Tuni chan geiya Pastor Solal in, na masang uva kadin thei le ipi, Pathen in eipanpi ji. Kahinkhoa kalungheina pen chu Pathen hi kapa ahi. Kagol ahi. Kache chena eiche khompi ahi. Kasei seina eisei khompi ahi. Kagel gelna eigel khompi ahi. John bung 15 chang 5 na, B na chu vet nai le. Apart from me, you can do nothing. Seijui ho koma seisa hi. Kei kajao lou ngei ngei ahile nangho imacha nabol thei lou diu ahi ti jeh u. Bolkhel lou pi pen hi, ju le sa nei ahipoi. Kam le thei bol lou ahipoi, kani lei bol lou ahipoi. Bolkhel len pen hi, Pathen pang louva kibol ho hi bolkhel hi jing. Na, bu jong Pathen pang lou ahi neh le chun nehkhel hi dap ve. Tua jong inehkhel lou hi Pathen pang louna ngan a ineh ji u chu. Khaini ineh a khu Jesu pang lou. Pakai na hung na jao la ha. Themkhat na mu nam Pakai. Ka chi tha lou chu. Ka mo. Pakai kani le na hung pun thei ta mo. Hello. Ina. Pakai raja kani jap ni. Ka chi lou ani chu. Kasei nom pen tah chu ihinkho uva Pathen apan thei lou ding ahile bol da te diu te kati. Amen. Na. Kor khat chu tao tao jeng Pathen pang lou chu. Nupi khat in katao hat lai chun kachate apha mo e. Ken tao hi kati. Natao a, nachate phat mo ahile, aphatna dingin tao ngan kati. Kasei nom pen, taona dihtah chu Pathen pang ahi chu. Taona jong adih lou le Pathen pang lou ahi chu. Hia chu Christian hi ti uva imo lam lam na chu Pathen pang hilou. Lou mo. Mizoram a him lai tah uva chu Bihari potpo khat chu Aizawl ho himsa ve nai le apotpo na chu kipei ni lum kei. Lam po na po pe na chu. Pai kipei lou. Ni lang kai lang ta khona na hung khang lou chu. Asei nai pe san Mizo Pathen atha lou ani. Mizo Pathen apha poi ti chu. Ni hung kei a to di o si to sa. Lo he mo. Lhagao, lhagao ti mina lhagao jouse chu Pathen lhagao hilou. Amen. Pathen lhagao chu ngol kit lou ahi. Pathen lhagao in eihil i bol ding eihil a, bol lou ding eihil e. Hijeh chun tunia hi inam sung uva hi kei kakichat talou ahi. Ipi jeh a kakichat lou ham tile Pathen apan jeh a, Meiteihon tha chimit dinga gon hi tuchan gei itha thei lou ahi. Ithat dinga hung ho jo hi thi jiji chu. Tangsaikul langa hi vohchal tu ko aphuh lou ta chu, vohchal ko aphuh lou ta chu. Tu in ka meipum ni la kit na lai chu. Hiche ho jouse ipi jeh ham tile gal kap ho jeh lou chu. Hilai Kangvai nupi ho tao tabanga, Jesu Pakai, nang na pa oi le ka nam mite ipi ti ding tam ta peng ho chu Pathen in thu la ahi. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in eiho lama apan le kahung eidou thei. Kahin hetlou chu non thu hi. Phailang thu hu, Naga ho kaloi ho koma kadoh ji le, eiho sang sanga phai a che ho kiche lou. Hallelujah. Ne thei va. Hijeh chun, ipi ta Chingja na. Chingkhom te tao te. Mol le valley china cheng ho hi. Khat te sang lungmong a imu thei lou chu. Meiteihon idatmo nau ipi ham tile, gal ho a khoi khat khat uva la isau lungdong e tiu chu. Ithi ni le lam kit diu chu. Lam le Meiteihon ho lungdong ta. Ei lung Christian sing si sang. Isei sei. Na. Ilai mo. No, Kangvai te hung chu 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 le. Thi ni la khong kikhel a kit na ma na. Hi mai chu kati. Ahi sa mo leiset se mu a van mu talou chu. Eihon leiset jong imu, van jong imu chu la. Hijeh chun tunia Rome in asei hi. Ga sim u te. Ni kon khat noi pu. Thusei chom kithem chu nei ti. Pathen thu hi sei chom thei di khat sao. Belkam thusim hi la vang sei chom thei. Akbor thusim hi la sei chom thei. A Pathen natoh hi sa ni ti kisei da thei dam kati. Hijeh chun, tuna jong hi Kangvai te hi kagel gel le, i kitu mai thei. I kipat dan chu ka vet nai. Valo lam na kitan hong nai. Ani le tau hung kitan nai ta. Rom bung 8 na sei hi. Chuti ahile cheng thu a hi ipi sei diu ham? Pathen eiho lama pan le koi ham eidou thei diu a? Pathen kathangvah dan hi, Pathen mite dou ding hi, ahilou le sumang thei ding leiset chunga Pathen in ahol amu lou e. Hallelujah, Pathen thangvah. Amen. Thil a kau se hon, Satan in kichepna nei hi Meitei ho hi. Jiri langa kon mi khat lhagao achangin, gul kithol ani kithol. Ipi asei em tile, Meitei te hi tribal ho soh a nung pan diu ve. Hiche pa asei masanga pan ken sohna kasei. Christian kiti ho, Pathen mite hi Pathen in mi noiya koi kha lou. Ega na example dia koi hi Israel e. Israel hi theiba phung toh tekah hin, aji ahung dondoh teng le, van gam anai tai, Pakai nikho anai tai ti melchihna, theiba phung thu hi Pakai sun ana sei. Israel hi Manipur sanga neo jo ahi, amavang Israel thamtham hi koimacha tuni chan geiya damsel a kile kha lou lai. Ipi jeh ham tile, Pathen mite jeh. Ibola Pathen in eipanpi dem ti question hi dong te, answer kape ding. Pathen ibola eiho lama pang dem? Mi kon khat in, ima kichonse, thin pang kon ti. Ni lunggel e. Hallelujah. Amen. Eiho hi gel gel u Pathen i gel sa va lo. Imang a kisu le tao tu, imang a kisu lo le bui jing tu. Lama. I gel gel u Pathen i gel lo. Isai bung 50 langa chang 8 chun, na lunggel, kei lunggel le poi, na lampi kei lampi poi ti Pathen thangvah. Pathen in eiho gel sangin, sang jo na gel ti nei. Ibola Pathen eiho lama pang hiam? Number one, ajeh chu, eiho Pathen mite. Vaiphei te, ti le lungne ve chu. La. Tahsa te hisa kam va chu nupi ho na sim thu chu. Na ho na nu langa i khet ding ma langa mei hon i khet ding. Chu sai chu. Te na sa sa. Anu langa khat na Pathen in ale khat ding. Ma langa khat na Pathen in ale khat ding. Alai hon i vet ding. He ding ta la. Na na mu a. Meitei tam dan na ve na, Pathen loupina, bolthei pai mu lou le, lungneo diu bou chu ma. Leiset chunga neo la, akhoh pen tah hi lungneo. Ni kon khat neo, neo, kichat nei lou. Kon khat chali na le, bu si ve jong le. Pa ngam ta lou. Ka mang a kisu he. Kisi neo khat lang chu tho thei lou ni chu. Pathen ka thangvah ta hi. Reverend Solal in a hal pet ta ve ta. Jou jou a WhatsApp an su. Ka lung na va sel ke. Ai chu mei ho ka ngo lou chu phai a in ka sai ka sa hi le ka. Tangte ho chu sel a kisa him him kha dik lou ahi. Amun chu dik lou. Na. Kangmai in na sa chu na pi na pu na pa te Pathen in na pi gam a na sa chu dik hi chu. Mi le na gam, mi thunei na gam a, ahi dan dan a, i ga khe sel u ga, building i sa bo chu na mai kha. Hallelujah. Ina. Pathen Israel a puidoh nei, ipi jeh a puidoh ham? Pathen mite chu Pharaoh noiya um dinga deilou jeh a koudoh chu. Pharaoh in adeldoh lou pi chu, akoudoh chu. Kuki te jong hi Meitei te a kona i koudoh hi chu. I deldoh lou pi chu. I pao sih le Meitei ho i deldoh. Galjam ke. In sei jong le kingai dan a la eiho jong. Galjam ke. Na jam nom le jam kit in ke. Jam kiti mong mong thu chang i man ta lou. Pathen in tuna Meitei toh, eiho eikhen uve. Ajeh chu amaho Pathen achom ahi, eiho Pathen chu hingjing Pathen. Amen. Number one a ibola Pathen eiho lama pang ding ham? Ajeh chu Pathen in eiho hi ami a eisem u ahi, Pathen thangvah. Kipa um la ha. Bible a kivet na, ka mina kikou, ka nam mite ti khu la. Koi mina kikou uva? Ha? Kei chu, Touthang Phungpi organization hon eikou chu speaker. Amaho chun kinem tah tuni vang hi. Thungai tah a sei ding. Themna tah u le ka hung kitoh lou ahi. Nei kou na TPO Touthang Phungpi mina nei kou. Bible chang hai le Pathen in ka mina kikou. Adih e kati. Adih lou chu adih poi ti lou le bang kiti di. Adih lou chu. Bible a chu, ka mina kikou ka mite ti chu, hallelujah. Amen. Min khat seh a kikou chu Jesu Christa min. John bung 14 chang 14 na, ka mina ipi hijongle na thum u chu Pan napeh diu ahi ti chu. Amin adih ngai chu na. Amen. Ha? Tuchun, tunai, Jesu mina kikou, Vaiphei jong pang, Paite jong pang, Naga jong pang chu. Naga ho koma, Kuki ho le Naga ho i kipunkhom thei lou vai le, na tahsan nau leng ahi kati. I kina ji uva kipun u te, kisam u te ti e, boi. Eiho tahsan a i kipunkhom nau chu Jesu ahi, united in Christ, Christa i khengop thei lou va le, na tahsan hoi ham kati ma u geh na ka kisen. Hausa na ka kisen le me tui ta hu. Ta chu chen o ja kidi chu banga, chu banga. Kin tong wan men na. I hat mo ja mi tu kicham dei poi. I lungdon mena mi toh kicham dei poi. I lungdon mena kigop ding lou ahi. Eiho Lamka langa i kigop dan jong hi, i lungdon mena gal a mo phat na kimo gop mu hi. Gal hung kichai le hung kipat kit diu ta. I kikhen kit diu chu. Hijeh chun Pathen lungset in he gal hi, Arangbai ho le toh kithot thei na gal hi mo ma hi. Kisim tu hi lai ve. Tam ne hi na serious oi na te to bi ro. To kijang pun bang am dri. Ahile kasei nom pen chu, ibola i kipun dem, Christian hina i kipun di. Christian hina i kigop di. Christian hina i kitoh di chu. Hiche chu Pathen chu kamin a kakou kamite. Tuna hi Kangvai a cheng sese hi, nabonchauva mi pengthah, Pathen cha, Pathen mi nahi uva le, olmo hih uvin. Meitei te, Kangvai kiti adam soh a mu lou. Kalon, ojati kadai le le de, Kuki len de le. Ahi chu la, i gam uva, ami dang mong mong kin ko lo, si, si kin. I jang chu na sei ngam lou le, ipi yo. Kadai le le, Kuki len de le. Haibodi, nang direct jaga tu hai bolan ti. Kuki len manung de le, ba ka bu pi de le. Hiche chu ipi a kasem Pakai mai kavet ni chu. Gam neipa nasei chu la na. Lam Joshua gam na keng na chotna jouse na gam ahi. Ipi a sem tile na chotna gam hi na pa gam hi chu. Kicha ka dona e tha di lou chu jun tha di lou. Era tulai jun ka tha lou free. Lam, Eles Mangboi ma i gam hi lou ham ti la. Ti ta chu e. Ai ni ai gam hi lou ham. Vai, Kangvai chu Vaiphei gam a mi ne he chu hi lou chu ne. Pathen mite gam ti ta. Pathen mite gam chu koi gam ham, apau gam hi chu la. Koi na pe ham, apa na pe chu la. Chate gam pe ding hi, vana um na pau lunglam ahi ti chu la Bible in. Amen. Hallelujah. Amen. Asi, nei ni Hindu ho, vana kham kham a gam anei va, eiho, iti nei da ni ha. Ta Manipur a Sana Leibak kiti hi, eiho toupha ho hi bou chu. Amaho a khoi le, Santhi Leibak a toupha. Lo, lo Leibak. Pa. Ngai jong phatah a kivah thei lou, a um sun sun jong khat cha tui lou. Eiho ve tong Khuga Dam a khu. A tui dan chom khu le nupi hon. Nga tui lou Khuga Dam tia lo la la hi. Khuga Dam nga ka i ho nei ni le Khuga Dam nga ni ji. Ni sai nga jo a dam le dam lou lai ko ti lo. Soi ta ya ki va lai ta. Sinai tu. E Pathen ka thangvah. I vangpha ve Pathen sa i hi hi Christa nei min vona. Ka bu ka chu ga lai tong kilo chu. Kan mi ka ga lam na kan mi. Mo ka sa ma le. Ga lai si la le me le pa ki thong. Ka lam ka ka chi nom ka sa dan. Bang sa le hi. Ai, pai det ni si na. Ho yo se ki tho yo se se i gam pa ni pa. Hallelujah. Amen. Tai he ni. Tai nung ne ha. Zomi ki ti so boi ti pa. I boipi diu chu Pathen in ipi gam ni pa ta ke cha. Pathen ipi sao ta. Na kenga na chotna na jun thahna jouse khu. Pathen hoitah boundary ji chai. Pathen tha ta. Wan kani bola jun tha ang ka ka he. Hallelujah. ho jong ahi. Pathen thangvah in na. Psalm 24 verse 1, lei le van a sunga thil dimset aboncha Pakai kiya hai, ti chu. Na, Meitei gel la chu Manipur hi mo gam a gel. Agel khel u chu. Agel khel. Aman ka neo a pat a tu ka upat chan hi ahi. Meilhon thinglhang tu tui khat jong permission la lou hi la a cho, a sat thei lou. Vadung a nga kisan khu, haosapu koma thu nga nga kimat sa. Anga va apai ong kilou, ngasi bang kilou. A tax kikila. A tax pe pai ong ngol. A ju pai ong ngol. A ngol, a ngol kichu to kichol. Ahivanga, hisan geiya ownership. Nga tui jouse, sa tui jouse, thing pha jouse, go pha jouse, nei chu, eiho hi u chi, hola Pathen in Manipur gam sunga, gam pha jouse, eiho in ipi vang, ahi chu Pathen in mu masat na chu. Hallelujah. Ahile Pathen nei te le, Pathen nei lou te, i kidou uva, i la lou uva le, Pathen mi hilou ji, hinte kati ti chu. Pathen miten lal anei. Israel te Hamas ten suhmang ding ati uva, suhmang ati uva, jucha dal a dal tau. Ni kho khat te lo na mo lang la hu i dal na lai. Tai chu. Amen. Ka kangvai a nungta nei mu thei Pathen ka thangvah. Amen. Ajeh chu Pathen mi atam in ahi. Hallelujah. Pathen in eiphot phot nai le leiset chunga chu nagin ding, nakichat ding, najol ding um talou ve. Paul in asei chu la, "I can do all things through Christ who strengthen me." Philippi bung 4 chang 13 a, "I can do it," ati chu. Kabol thei e ken. Ijakai kabol thei e, eihatsah pa chu Pathen e ati chu, hallelujah. Ibola Pathen in ahatsah ham tile, aphat jeh jongle, phatmo jeh jong Pathen mi ahi jeh. Pathen jong hi alam neipoi ti vang hin Bible phaten sim tan. Themcha khat vang abol chu, oh my God. Ya, ka veng uva Kipgen upa khat in, "Sulal, Pathen lang nei neipoi ti Bible kasim, kasim, kalungthim ase chu chu." Ipi ti jong ka tala, Israel ti apanpi te vang ko la, apanpi. Hallelujah. Amen. Ahi chu Pathen in jong ama mite neiya, ama milou te um a chu la. Ama mite langa chu koi jouse kipang chu la tang, icha le micha, pastor kipang hen lang, reverend suhkai hen lang, lhagao in dimset nacha khat min adel pha le, hallelujah nati lou. Mi ni ni kidel a nachapa chung langa ma le, ipi nabol ham ta kikai doh. Anoi langa um le thi le. Hijeh chun Pathen in iti jongle anoi langa ikoi lou diu. Ahi chu Pathen jong mipa ahi. Pathen jong minu ahi chu. Godmother, Godfather. Pathen thangvah in na. Amen. Just point khat kasei nom chu. Ibola Pathen in eipanpi diu ham. Iphat jeh u jong lou, phatmo jeh u jong lou. Pathen in athisan a eichohdoh uva, mi a eisem u ahitai, Pathen thangvah in. Amen. Hallelujah. Amen. Anina ibola eipanpi diu ham. Itao jeh jong ahi nai, ahivang tamjo in, hei Pathen eiho taona kingamai ngaito sei lou. Taona, mi tamtah in kei taona hattah ding a che. Mol jong kal kha lou, taona mol lang kache kha lou. Pakai nei mangchan ta en mol lang katao kha lou. Ibola eiman ham jong kei kalungdong. Ahivang kamu chet kha le Pathen in nalungset jeh uva ahi. Kaose nei ho, thilha neng bol ho, thilha bu chang ho jong kona. Nazareth Jesu min a eipho le thi pi chu. Koi min a kikhoh a thi ham, Solal min a lou pi chu, Touthang min a kikhoh. Vaiphei min in pho ta. Hung khoh se di. Ka pu pau Vaiphei pa min a, sit sat nahi ti. Nazareth Jesu min a cha! Kei la, thi vai. Hallelujah, Pathen. Ipi jeh ham? Pakai Jesu min hi amin maimai jong thilha na jah le pang ngam lou ahi. Ahile, langa hung kou na, arangbai ho khu, athil choi ho, veipum ho vet le vang agim nei na. Nupi khat iti ve vo. Kei le kichat le ve hi. Bong hon kijot dan in kei le lang ve. Lama. Simthua kilhen te ba chula. Simthua kilhen vai le ho jong. Chule ten ilhet na kai ho kilhet. Kula boi ta chula na. Chen hai te bang e ti loi. Amau si le lakh khat val le ha. Ti loi um mai chu na. Lama. Jangnoi te mi som ham khat kartus apo uva, i kou chan gei mi hal uva, sagol mang ahal ho uva le, gollhang hon aja da ahal lou chu la, ana hal lou le, na va sel di chu. Ibola chu manga kisonga, Jangnoi te chu na dal ngam ham ti le, number one a, hoi tah pang uva, hangsan tah pan je uva chu Pathen jong hi. Angol je te lo panpi chu. Mi ching ho langa Pathen a pan ka he lou chu, mi ngol ho da hoi tah pang a chu. Tulai hi kichihsah khang talou chu. Ngol pha. Aka ka le Moirang lang ko ve ba le ne jun ko tong. Achi chi pi ngol ap ka ti le na tahsan pa ja le kingol sah ka ti chu. Pakai hi ve oi, me ding ka ti poi. Ta bol ngai chu. Ka thong o, Saikul langa jungal vei khan hin, Khuraya, Laiphoma chia, Durga khut tampa khu, lim len tah tah chu la, kate na ho hon jong tui jong na pe kha lou ta, aju na don sa. Hei hon, hai ma, hai ma, masi nupa si di, masi nungdang punsi roi, masi nungdang mak loi sin kani, ati. Alai uvin. Koi thi, thi lamang ichi na pana, i sopi pau chu damsel. Akhut tampa chu na don sa. Akingol sa ja Pathen pang ai chu. E ho kichi sa a. Pathen pang le he la kichi. Achom lou he. Lang. Ya Kangvai hi mi ngol themkhat nung mun ka ti. Nangol lou le Kangvai nom dan nei mut thei to. Sina ngol na pa ja chu Pathen in loupi tah tuni chan ka inam hui ave nei. Hallelujah. Pathen thangvah in na. Ya hung ching doh hi be ven. Hallelujah. Amen. Ani nai bola Pathen e ho lama pa ham te le Pathen in phung le sang a vet lou. Pao le ham a vet lou, chi le nam a vet lou, phungkhai a che lou, Pathen in a vet chu, Jesu Christa thisan a vet e. Exodus 12:13 chu ipi ham, "When I see the blood, I will pass over you." Keiman thisan kamu ti, ti le ti chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Tuna mi tamtah maipha kive hi, sum kive hi. Na. Tam le lhom a kive hi, nei le gou a kive, inchen a kive hi. Thinglang haosa ho koi le, ipi ham salo, oi, pasena government sum anei uva haosa na bol u chu na. La. Hingle lama haosa jouse, hingle ma cheng talou. Hingle ma mon dalha phat na, kho jouse u thil ho na lu tau. No? Ale gal hung kit phat hoiya jam vang. Haosa te Delhi lang Calcutta Mumbai langa jam kit. Ya Mangboi, ni gam hilou ham, ati pa ho ken kitha sem hela, na gam hilou ham. Ha ken kinga tam ta. La. Tuna i gam u jong hi, common a nei ngai chu, i gam u chi thei ngai chu. Ya. Vaiphei in jong tekah hana, Gangte chu i mi hilou ham ti thei ngai chu. Thadou ho jong chu i mi u ahi ti ngai chu. Tai ho lai. Eiho mi taktak hi. Eiho mi taktak lou thil hai. Choi, i ngah diu ahi tani. Problem kiti hi. Boya lang mai poi problem hi. I lhu a um e sopite ho. I gel dan adih lou tile boi jing ahi. Mi jong hi i vet dan adih lou ahile. I lungthim se jing. Nupa kingai tah lamlen a kijot ho chu, aven mun avet khel ahile, alungthim se. Kei jong kijot le, kijot le, ti. Ahile kon khat chun sei le nupa e ta kingai behseh ho, ahin sot poi ti. Khuti le hin sot le le chu kipeh tu ngai. I gam u kikhel ngai lou, i nam u khel ngai lou, i lu khel ngai chu. Na, i ngaidan u khel ngai. Hallelujah. Hoi ta ka he chu tu chunga Pathen pang teitei ti chu. Pan lou ji um lou. Ahi chu thisan a vet chu. Hallelujah. Amen. Kelngoi thisan, Jesu thisan symbol ahi. Egypt a dalhah ni uva, Pathen thutanna chu, Pathen in achapau peng masa penpen chu, aboncha khatcha hing hoilou ahi. Israel te kivenna dinga Pathen in introduce abol chu, kelngoi achal hi ding, agol hi ding, nolna bei hi ding, hiche thisan chu, na chenna mun jouse, na nuna ti ve, hiche thisan chu kamu teng le kakal chu de ti chu. Hallelujah. Ahi chu gamna hise hung ding ahi. Tuna hung dinga gamna hise chu, arangvai jong hi chu, Meitei lipun hi chu mo khu, mi a gel lou di chu. Thina gao ahi di chu. Covid dan a gel di. Na mu hai ta ni kitu ma na khet di. Covid sanga kho chu na. Satan in aman ta chu la na. Eiho sumang ta hung chu la. Ale Pathen chun, ipi a eiven da ham tile Israel chu thisan a ven banga tuna jong Pathen in Jesu Christa thisan vanga eiven. Hallelujah. Ka experience khat sei inge kati. Nikhat hi thilhavop khat kataopi u le, kalah uva hi sum choi khat ana jao phan tin. Athilhavop nu chun, iti katao vang uva chu adang boipi lou, sum bou chu boipi. Sum popo chu, sum nipen, sum nipen ti chu. Ahile sum po chu kakhel u jong le het chet chet chu. Aman le mi ve lou vang, kibol doh se hi chu. Chuphat le kei kaha chong tan tin. Sum chu nin pe vin kati. Sum chu ken guhthim a kalah a, Nazareth Jesu Christa thisan in sum chu kasel tan ahi. Kati le mu thei mong mong talou. Ta chu koi ham sum po sei ta. Thil anam si, na kichih sa, na khe sa. Sei ta! Na khe sa la, sei ta, ko na po sei ta. Kahe poi ti jing. Hallelujah. Thilha mi alhep ken kale lhep la lona ji he. Keiho loi thilha lhepna ani, lhepna ani, lhepna ani. Lhepna ani lou chu, lhepna sanga hat jo chu nang nei. La mo. Gollhang lhem dinga chu thilha sese kisol le, ipi bol doh doh. Nungah nu na ka kido jem jum ji a gollhang pa na suboi chu. Ahile thilha na lhep ma nang na lhep ham sei ti. La mo. Pastor kon khat jong lhepna ha nei ta nungah la sa ho pui le le um ki. Tuna kan pui le non na sei a kan pui ka tunu bo chu ko. Nei ki mo lo he la je. La mo. Pastor kon khat jong ka lhepna ha nei ta nungah ho. Malis kibol sa, kilhot sa, alho doh te, te, te. Pastor khat chu nungah khat na me, me, la me doh te, te, te. Lo, chu lhepna ha hi lo, pi chu, hi jen pa chu ha hi. Ka sei nom pen ta chu tuna ka sei chu. Nang na pan lou vai le, Satan imacha bol thei lou. Tin ta ka sei. Tunang thilha, Koubru hingbung, Koubru lengpa kahi ti tulai hi Satan ahung lut jousen Koubru lengpa kahi ti ve tu. Ta chu ken ka sei chu pastor bang, Koubru lengpa kahi ti po bula Koubru in a jong sem la Pathen in nang na pi doh ham ti. Koubru jong Pathen a pi doh lou. Thilha te lou ding le, thilha te loupi nei le, lal na dinga, gam khat kho khat jong, imacha mun khat a pi lou chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Ephesi bung 4 chang 27 in, "Do not give the devil foothold." Diabol chu apansan a dinna ding mun gei jong pe na ti le. Amun chu kon na nei a, nei pa nang nei chu la, na pe nga le kichai chu la. La mo. Ka loipa khat nungah khat in adei behseh a lampi a hi. Sangkhol suh la sa na nga. Ki drain chu ka koi jing chu ka loi pan patient ta. Nang ha tan pang le chu kei ka pang he. Ka loi pa pan lou ja thil ha teni pa cha ipi bol han wa lo hing lou chu. Hallelujah. Ipi ye ha a kihem pa pan lou ye chu la. Tuna Pathen thusei pa, kei ka pan lou ahile, Pathen thu asei lou chu. Kei ka ding lou le, Pathen ding lou chu. Kei ka che lou le, Pathen che lou chu. Na pan ngai chu na. Amen. Tai mei pumi soi di chu, ei pan di chu, kap di chu. Iti pastor ni ya gal kap ding chu. Na sei lou le, gal jam di ka sei lou. Kap di chu me. Hallelujah. Ahi sa mo chu, Pathen mi a hung ta lou chu. Thilha te toh kithoa hung ta ahile, thilha toh hung kitho kiti chu Pathen lama pang lou ya. Hoitah a bol ngai. Taona man di. Tu chunga Saikul lam hon abol hoi chu la. Pakai gal hung tai. Taona kilhan masa va bol vai le. Chanti pusa mi khat vang ka khat lu bol chu si chu ai mut ka jong mai thei. Ama jong chun mol chu Sata mol kiti chu kei jong ka hesa mol hi chu. Aban chu kol hi ji ngai chu. Hi lai hi me lo hung in te ti chu pum ta ta san lo. Ti chu hi chu. Ol mo lo ki jong chu, Pathen i veng in ti ma thum pon te ti hi lo vin na. Ol sila hung kitha pon te ti ji a chu. Ginchat lou va hung va do va. Sniper a kap di ve ti chu na. Nai du ta. Ya chu i kisun na chu Pathen i ding ai. Ai Pathen hung pan na di hi tunin na phat na phat lou jong khuti be san kiphat lam hi. Amen. Ila mo. Ei mi hoi ka ve nai le, kipha mo jong le, Meitei sa vang kipha je mo mo chu ni no. Lo a. I pha mo mo chu ai chu, Churachandpur langa mi jam khat o do a, khat cha damsel a i sol do a, Kangpokpi a o dan chu damsel a i sol do chu. Amon khat cha damsel a i sol do. Government koma hei le le, va lamkang na, na u chin na chin na kihe tu adjustable a na kihung do. Lo mo. Ya chu, Pathen chu kihilou pi chu, ei va, Pathen lungthim chu kinei jeh a chu, ei thu kitan jong le, Pathen mei lo langa pan ding chu. Taona jong ka man kha lou pi chu, Pakai. Ipi wa lu ra. Lungthim ta ka ta lou chu, Pakai. Oi, oi, oi. Na chate hi ilo a tia Pakai ka. Ka lo ki gap cha ve pa. Ni ja lung ta tao di bu. Ta ta ka si. Kei mi hon joker dan a i gap. Joker kei lo. Pai kitoh sin jeh ahi, thilha ho kichai. Noi, ga lunggim ven lung kicha vil lan, kicha vil lan, kiching vil lan, lunggim la chun thilha ho revival chang di chu. Ta vai, na ho loi kam vai teni lai a, hung chu thena na khan hui thilha ho lung kha vai chu. Hei, bom jat kilha ta, hung ding te, te. Bom kilo te di, oh. Ni sa assembly to di so na. La. Amo nu na ho chu lei ta chu, na ho ga nu na la na sa va. La. La sa di na kichu ki na la. La. Pathen thangvah in, hijeh chun point ni na chu Pathen in thisan jal a eipanpi diu ahi. Hallelujah. Amen. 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 Thisan kiti hi Pathen sese ahipoi, thisan jal a natong hi, mihem jong thisan a kitong. Hello ha. Kangvai a, Vaiphei khat athi le. Vaiphei jouse, nga sa di sa chu na. Ilai mo. Ai chu phunga, phunga chi te. Tu thang khat athi le, jong kipun di sa chu. Ati cha la ti pa. Yo, in chunga. Si da mo tu ka ti pi jong hu ja. Adang ho chu hilou dan dan. Ichi chi pian de thisan na to chu na. La sin pa. Thisan bou chun na kidang atong, kelngoi nou thisan in. Tang mei, mei puang kin pau pang si chun la sa ta. Thisan bou, thisan atong. Peng, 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 atong sa ta. Ta, ta, ka si chu. Jehoshaphat khang lai chu Israel te kichat lai ta a, Jehoshaphat in ipi abol am, koi lasa ho lamkai sa la sa u le, Pathen in ambush abol a, amau lama kisat tu tau chu na. Tu jong na ho jong, na taona nga louvin, na la sa u nga louvin, la sa u tin Pathen thangvah lou hen. Pathen in abol hi kibol thei da. Eiho advice ngai a. Ya, ka la Pakai advice ke bol ta Pakai in bol in la, lai sin chu in la, to in la, khen in la, lo lai tin bol in la, Pathen chu suggestion ki. Pakai, te hau ki mon, na lo lo kilo, ti ta pa ma. Pakai na lo lo kilo tan ti le Pathen bol de khen na chu na. Eiho dinga chu dang um lo, Pathen in panpi diu ahi. Ajeh chu thisan a chohdoh ahi tauvin ahi. Hallelujah. First Corinth bung 6 chang 20. Manpi kipia kichohsa ahi tauve. Pathen choiang un. Athumna, Pathen in ibol a, igalsatna uva, eiho lama pang ni ham, tile Pathen in gal jong, boina jouse, aloupi kiphondoh ni dia agot. Amen. Hallelujah. Isaiah 43 verse 7, nang le kei eisem jong hi aloupi kiphondoh na dinga asem ahi. 49 Isaiah verse 3 ve nai le, "I will be glorified in thee." In thee ti chu koi ham? Jacob hi chu. Jacob chu koi ham? Ibonchauva Pathen mi. Pathen chate, Pathen insung mite, Jacob te tahsa tahsan a Israel te ho chu. Eiho a hi Pathen loupina chang nom ahi chu. Amen. Tah ve nai le, ilhom jeh uva Pathen loupina chang ahi chu. Amen. Ihatmo jeh a Pathen loupi. Imeipum semthu uvin, gal asat uva lon hi foreign a. Foreign meipum ahi ti tau chu. Moreh langa chu PP23 tiu chu. Asi kum ba nong nei si. Ma, Israel di ki pura po. Israel langa ma themkhat im jeh uva chu na. Eimi te hi nasat dan u, eiho sanga mi lhon a khol khol u tai kichau ta. Makhoi Bangladesh da leiba, Myanmar da leiba, Tripura da lei, makhoi loi pula di khoi, Morocco kum nei khoi miet ke ni. Ata ta chu. Ata ban laiya na di de apiu ma jong i thu lal ke su i jat pi hung khom u le ka de, ka de. Ka gel jong le kei jong ka le ti ja. Hallelujah. Ei mite hi kidang kasah dan sa le sa kam sunga hi. Meipum agin le agin le langa dal. Mi mei ho chu ni langa agin a le langa hu jam. Ei ho lo chu. Ha ha! Ha ha! Pathen thangvah in. Hallelujah. Amen. Ilungkho jeh ahipoi. Ineo a pat a ipu ipa ten tahsan thu eiseipeh uva, itahsan pa Pathen jal a chu Pathen lhagao kiti tabang lhagao ham, jona lhagao, hansanna lhagao ahi chu. Second Corinth bung 1 chang 7 a hu, nangho meidoina lhagao nakipe pouve, meidoina kiti nakipe pou, hansanna lhagao ati chu, hallelujah. Amen. Ipi a eiho hi thi kichat lam tile, thi jong le boi lou, hing jong le boi lou chu. Tekhat a peng ta i kap le direct paradise ke lou. Ama ko peng ati le, mi, damun lhung chali. A posting hoi lou chu. Ai, transfer la, hoi, a hoi posting hoi. Hallelujah. Amen. Tunin ken kasei kol ho koma, na kap sel le, praise the Lord, hallelujah, tin kap. Sa de hi sa su kan hi. Athing noi mia kapan lou. Ho kap de poi, hallelujah. Kap di. Chang khat khat, hallelujah, ti alian soi le jang ke ya li. Hallelujah na. Oh, na bol to. Min takchapa tiu chu, takchapa sang hoi jo chu, hallelujah. Hallelujah, hi ho, lamka lam hon UPC ho kipe. Hallelujah, Christian ho chu boncha, ini khom sil sel tiu. Sei bang la, hallelujah, hallelujah, tia sei lou bang la. Ya chu, unau te ho lai, kiman lam ko mai chu, hi chu hallelujah tamin. Baptist lang ho, hi hallelujah tam lou. Hallelujah jada jong kit. Hallelujah ti le thi dia kigel lou. Pathen thangvah movement kiti chu Pathen kipana. Hichu Pathen loupina dinga Pathen in tunia eipanpi diu ahi. Hallelujah. Amen. Hello. Ahi chu Pathen in loupina chang mo me chu. Amen. Israel koma sei chu, natam jeh uva kalhen le, natam le kisonpi diu ahi ti. Vannoi a lhom pen kalhen nahi ve. Ahi chu gal najo teng le keiho vang ahipoi. Pathen vang ahi ati thei diu chu Pathen adei chu. Hallelujah. Lai jong imanchah ho hi ve nai le, on kan tai kisem thu ka nu chu na. Ilanga, Pu Samung langa sei uva le, asei mang lou lai chu le, bom an sei uva le, malcha nam a jao chu, malcha bom asei. Scientist jan a ba, koima chan, morok bom asei lou lai chu, morok bom kisei ve chu. Lou ha, ikilhuhna pi chu koi a, Pathen a pan ji chu la. Di lou ham. Ipu ipa ten British ho, sophisticated weapon achoi tau chu che khang a jong. Ahivanga, thang a kam uva, song khai abol uva, pil adoh uva, leiphung a noi langa sat geng uva, chung lang hoitah nal deh a kam uva, helou pi chu la sat pi achi lheh uva, ahi chu mo dictionary a jao lou ngan a. Eiho chun sap te ho akan po po le mo chi da ngai tu tu na. Kana ka mo la mo la tam tam. Western toilet te lou, tha thei lou jong um chu la na. Ilham o. In themkhat anop mo le bu ne thei lou. Me themcha khat amo a toh kitol u le, val lha thei lou ma chu le song chu mi mo ta hi. Eiho hi, table se se chi val lou. Se table se se lou. I hi la pi la la chu, thei chu kinei. Lai, Missionary Training Center a kam lai a, Western ho, brother, how can you manage your life in tribal area? It's quite easy, brother. Especially you will be trouble in toileting. Toilet na na boi de, this, ai, so mo boi de, asu kyo boi de gin. For us, no problem in toilet. Sometime on the high bank, that's the best toilet for us. And, you know, pigs and dogs are waiting under, below. I passed from house. Mama, mong phunga pana in kap hala in chal bu sa te mai. Amo da miracle chu la. Brother, your testimony is the best. Sometimes, even in the river, we used to, no. Tui la jong e ka tha ve kati. Mani mo lou tui na ka tha ve. A pek pe na su thei hi. Ka bang la songpi chunga ka tha ve. That's no problem. We have such kind of freedom we have. I'm so happy being a tribal. Na, tribal kahi na, kipa kipa hi, uicha bo so hom po ba le, we don't have any problem. Hallelujah. Hiche chu ngol neilou chu advantage hi dan chu kati. Leiset a hinkho la jong, tribal ti min imu neo a seu chu, tribal ho sanga hinkho sang a mang lou. Ka pa chu mong phung sunga, sa chana nom tah imu thei chu. Amang lou hi hi chu. Sap te na neo a pan a jil doh lou ka pa na jo. Hiche pa chapa chu kai. Ka pa na sei le, thingkai lukham a ka nei a, thinga abah ho kai muna, jan khoma kei a mang nom tah ka nei, ka kile la poi ti. Sap te na jil doh ka nei. Ha? So thusim chu ka sei la. Wonderful. Your story is wonderful, brother. Kita ba na. Eiho hin, kimu neo behseh uva. Kimu neo hi, kineo sah. Kiletsah jong bol lou ding, kineo sah jong bol lou. Kimu neo jong bol. La. Ahin ka dei, sum le pai hung kinei. Dei hi gal sat ding hung kilom i pu. Gangtah na thi ding so chu sei sei. Athi ba ding hon so thu ka sei. Kei tabang a hing so ding hon so thu sei. Na. Ta ta ka chu. Gal jong na nei ding, na lung toh gim kit na le, gal sanga po chu na lunggim nan gangtah na tha. Lunggim lou. Ipu ipa ten min ju adon uva, vai ju ache uva, koi lungdong ong, Matthew Bible ong sim lou lai u, imacha het lou. Amaho lou a version khat chu ajui uva, mong sela min. Ju uva dang kham phel tiu la la khat an pan khat. Akham til kin lou pi chu tua, tulai a kham ho toh kilou lou pi. Tulai a kham ho hi ka he, thil ho jong lungdong hi chu. Ipu ipa te chu hung kham hung kingai lou ve to. Ka mi khat alan te chu. Lungkham pute nang sen gol ngai. Nupi sese kigot got ngai lou ta mong na mun a. Hinge. Chunga Pathen in i khankho ding ahi. Tina pasil si sin bi sang pang je. Ei go re to. Hallelujah. Hitabanga hung sei ding te chu. I lungneo kha lou. Mi banga jin lou, bali hung lou, ka hung lou. I chen chen na va sa toh kidel a, sa kah ma kicha lou. Lang. Thingvang kah la leng a jong toh kidel a, jong jong, a jang puma kap thei te. I chi sun la pa te. Lungneo di lou. Ta mi gal kho lai ta. Mi kichat chat na ding, si hoi hoi ka lungdong. Lama. Mi lhamon sa lhagao theng ka dalhah pi ni, te lam ka langa hoi, ipi lhagao tam ke. Mi kichat chat na ding lhagao. Janin Pakai in thu asei ni, Kukite hi tai lou vai la, na gam diu ahitai, na mah tha diu ahitai, mi khu na ne lou diu ahitai. Mo na gal sa lai bol ding aban ban e kipi be, kipi. Mi mei pu mi ti la kichot, mei chang ja la ke kilam doh dan chi lai ta, bol be be ding tam ta kisi. Pathen chu mihem bal dan pi Pathen hilou pi chu, hallelujah. Amen. I bal dan u la doh pa Pathen ahi chu, hallelujah. I po hi sel ha na thei pa Pathen ahi chu. Ibola i panpi dam, thisan jal a pang di chu. Aloupina kiphongdoh na dia pang di chu. Ahi chu mo, apao lutna, ahamhoi thona, Jesu Pathen pa na tham chu tua. Ahi chu Pathen chu mi kiletsah te sunem dinga, ahi tia apan a pao jing jing Pathen ahi chu. Mi kineosah te choisang Pathen, mi kiletsah te sunem Pathen ahi. Tuna kei ka lungmon e, arangvai ho kisun dan ka vetna, akiletsah pao dan u ipi asei uvem, anao vop jong, anao vop jong khen lou ding, nao vop namu jong la tha ding, naosen jong tha ding, pasal numei a tha chivet ding tu tu chunga chu. Kangla kitip nau chu gimnei chu na. Agimnei lou dan cha pa na chu ka lungmong sel ke. Kipa behseh, kipa behseh. Kipa yo, van Pathen, na mite chunga thil kibol, ka nui chu vali. Nang in na tim ka hepoi, na chapa noi langa pan nang ka tho jou tapoi, ka nui chu vali. Amen. Ahi chu Pathen in athet cheh bol u chu, Proverb bung 8 chang 13 a, "I hate pride and arrogance." Kiletsahna le hoithona hi ka thet e ti mi, kiletsah ta, hoitho ta, anei go ho, atam nau kisunpi ho kipen a le, alhuhna diu sign lentah ahitai. Amen. Pathen thangvah in. Tuna ka thusei hi rangvai hon jal a vang, tuna meipum jong tham ngam te. Loi le, loi le, loi le, loi le. Pathen thangvah in. Wa. Tana ha lai ka sei jal a kangvai am hoi. Lai nom tah mang nom tah nei mu thei vang hi. Oh, Pathen phattheina boh. Thi hi be e bin. Meichang na khau jong le meichang jo pu ke hen. Tu chunga kha men lo a ve to mi khat pa chu meichang lai a chal pa nga kijet chu. Askal chu bullet proof bang ni. Cha pheng a chu meichang chu pheng a. Chu chu Pathen na toh lou le koi na toh ta. Chekmai langa chu sei kiu le mi lho sei hi na. Tarik 5 ni tiu vai ta cha gari a kap mo chu la na. Chini a chu sei vai le. Anunga chu apansat nauva chu meichang hi angsung uva leng lhai chu. Chu Pathen na toh lou le koi na toh lou. Pathen na toh lou. Pathen loupi nei chu la na. Ela. Tuni na sei na pen a ka sei nom hi point li na. Ibola Pathen eiho lama pang ding ham. Na sei chu ibola i phat jiu a pang ding ham, i tam jiu a pang ding ham, i lungkham jiu a pang ding ham, i lungdon na pang ding ham. Ahilou le i hansan jiu a pang ding ham. Ipi a pang ding ham sei chu. Pathen hi tuni chan geiya vannoi leiset a mi sem ho masanga kisujum kha lou. Hallelujah. Amen. Mosi koma sei chu la. Ka min theng loupi nei, koimasa ka hop lou ding ahi. Ka pehdoh lou ding ahi ti chu. Kijum song kha lou. Ipi a kasei ham tile Pathen akijumso nom lou a le bol a eiho ijumso diu. Ahi chu Pathen mi ve ne. Lungmong u. Mi tamtah in asei in, eiho vang panpi jong inei lou, koima chan jong eikithopi lou. Tana chu sopipa Pauline lou chu kakiti, katou khom lhon chu kakihou lhon nai. Meilhei ho hi ahao dan dan u hi maimai lou chu na, Levi a ho hi. Ahao dan u, asum nei dan u maimai lou chu. Eiho toh tena dinga. Ahivang, kakihoulim lona ken kiti chu ama insah chu kavet na. Message khat kamu tai. Na insah kavet na. Ipi ham kamu chu. Eiho hao tabanga, Meitei ho ahao pouve kati chu. Tui hung putna jouse hi Pathen in eiho gam a akoi. Go le thing jouse eiho gam a um. Petroleum mi tiu le eiho gam a um kit chu. Hello mo. Asian Highway tia international market sum le lai ijakai kilah tona ding sumkol veina mun lenpen Korinthi tabang chu Moreh ahi kit chu. Ya, hoi mo, ke cha, atumai hung kivaihom a hile soloi khu, ipi a pang diu. Akai no, ukhui hile khu chi. Baba, he, wa, thu na lo. Lai ya, dra sim lo. Soi gel tau. Mi khu na lang kon ipi kiti dam tio khu gel gel ngai lu. Lo mo. Ina. Min na gal hung kipat je sadar hi si Kangchupu pa hon phone in bol in tin. Oi pu. Dam hi, poison bag ya kila la pare. Ati si ha ngai lo ya, ya, so wai pu kidong in tin ki confirm an ti lo ta. Ai chi kihoulimna mai mai jong chu hapta khat tabang hi tui dong ngam lou. Nei lo sum se se nei u che ho nei ja na nei lo. Sum nei jong le neh da nei lou le pi neh diu. Ka lungthim a, National Highway, Mao lang le, Jiri lang khu, ka lungthim a Pathen koma he pa, mol khu hin phet lha ti. Ka ga ti a mol ni ham khat ka phet lha sa le, lha thum gari a chi da khu, imacha neh da nei lou chu sum kila thei am ka ti chu. Nga du te ya, nga hilai a, nga man sisin, Lamka dalha jong hi, ana va ana. Jong lha ti le ho jong lha ni. Eiho nga ni u chu. Eiho i mo la i ti hoi mo hom te le Meitei ho thil ni je wa ti hoi mo chu. Ta gal sunga ka ve le eimi ho, ahoi thei ta. Kei jing jong ka kive le ka hung ha. Ka noi mun Kangpokpi a chu. Gal, na hoi chi chi ei ti. Chi thang ba ang. Ipi a lam ki, i gam ka kine ta i chu, chemical kine ta lou chu. Chang lo hon kine a, alu thingsan hung kine a, gam ga ni u chu. Economical problem nei lou pi chu. Eiho chu, jong toh kiha gamla lou chu. Mo jong hon lou bia kinia kiha chi chi. Ka pan sakhi a ka ama gam ta sunga khu a, asung agil asat pet ta khu ne ba. Asat pet ta khu, tui a so ma, ane a, sa dal kit di chu. Ready made tamtah ni na. Hun hun ngai lou a neh thei tama tam na lai. I chu hoi hel na lung sulin tau. Pathen in eiho i pe tabang hi, Meitei te pe lou. I be ti gam ho jong ka chot soh kei tam jo. Khongdei lang chiu ting le, Mao Bion lang am ka chi. Ukhrul border la dong ka chi. Gam chun hat loi ki. Tamenglong ka chu ni. Eiho gam ta ka gam pham lou chu. Amaho Kosila tabang na cheng chu. Eiho chen nei ve tu mo. Bei lo na bet lel ding mong chu ni. I go la la nunga ho e kimu le kimu ha ngai chu. A kichan lou di khe cha chu nunga. E to ku te ba kana han se chu ga moi se ko nunga ho e kisim ka chan pha lou ding. Kimu ha ngai chu. Ahoi mo le kidei kit. Kivelel chu le na. Ahoi chu kivelel chu. I vel lal jeh uva eidou chu. Meitei chunga bolkhel inei lou, Meitei toh kidou kha lou. Oi Pu Prem Vaiphei nasei khu eimite jong ina huhdoh chu lengte chu. Ichan geiya amau huhna pangte chu amahon tha chim ding chu. Pathen jong nomlou, sol jong nomlou. Ei pa sa kanop lou le thi lou. Tah chu. Tah kagel le kalungset chu March April a jong lha ngol ding mai ma jong hi. Tai bol dang dang lou chu jong lha kiti mong mong ve li langa sol lou ding. Muslim hon pohsah ngai lou. Amaho dinga punishment len pe chu ngari seh seh kigoi va jong lha jao lou ding chu. Jot na lin tai. Jot na lin tai. Oh. Abu bila hon min ngari jong ju lou ding, ngari jong nehpi lou ding. Lei lei thil tabou. Ju jong ju lou. Kei kam sunga chu numei hon atah jing chu. Manipur a hung, Manipur a hung pop pop chu. Kuki le na khat cha kine lou de ta ha jing. La, kalung alhai dan chu nupi ho koma, o tabang hung na bol diu. Pathen thangvah in um hen lang. Eng si lou pu chu. Nanei pai mi pi do hita. Pathen in nape hi. Kipah in lang. Pathen in keiho lama pang hi. Pathen in eipanpi hi. Hi tunia. Ipanpi diu ham ti question tamtah min adoh jeh a chu. Pang ding ahi. Pang ding ahi. Apan lou ji um lou. Pang teitei ding. Lama. Apan lou le Pathen in idoh. La, mi banga kigenthei ta, i vet lou vai le Pathen in idoh. La. In ban kive lou ta. Macha kilou banga. Tarik 4, tarik 5 dunga Kangpokpi a hung chu, jong kipasal jou lou chu, ki mi hi lou ni, kikap ding chu, mi hoi vet nai le na. I lai na chu. Pakai, ka lainat nahi. Namo um thim dam he pa. Eini pa chu kipei tu chet de. Loinu hi damlou vanga ka boipi lou chu. Eini nupa kiboipi phat nai he. Relief center la kacha taona kanei. Akap kap jong kakham chu. Nui di chu tui phat. Pathen loupina dinga Kangpokpi langa si gal lai ta mi jouse pheng pheng a kanuisah. Hallelujah. Lama. Lunggim pha lou chu inui a le thilha kicha hi chu. Isi chu a kisu hi le. Hallelujah. Namai le isela nalunggim da le thilha ho dinga missile sanga danger hi chu me. Tamtah ni chipa Pathen thusei poi joker he. Tot phat lou va tot pa kai chu. Gal a kichai til tot dei ve. Arambai le Meitei li pun ho. Atou lha to ka ngah lou di. Hallelujah. Ei lou kisan ipi ta Joseph le Dorin Sana ina sei chu. Aja, keiho tot kahi, mi totna kanui thei pon nang thu nasei le, koi u sia na jing e. Meitei le chun, jan khat na sum mu di hi kholang pe he ti chu. Ei chu Meitei ho khun nui theina neilou jeh uva, Lila party jou jou abol uva, abol bol uva ta ho, jou abol pai uva ta. Amoi ho athei ta. Ama ji a lei ta, kani a pana jou jou a, inki dem te ji ba ho. Nuina sema kipana, leiset kipana kichai ding ahi. Chu cha bol bol a jo sa va ta hi, thutah mong mong sei. Ya chu Meitei la chu thutah sei sei kiti chu Meitei lou dan a um ta. Pathen loupina ding kisei la Kangvai hi, tuni chan geiya Pathen in nadinpiu, napanpiu ahi. Apan jeh a nahoi jong tuni a hitia lungmong tah a naum thei u ahi. Kicha hi. Kicha dei poi. Ajeh chu gal itobang hat jongle Pathen sanga hat umlou ahi. Meipum itobang gim le jongle Pathen masanga athon thei ngen ahi. Hallelujah. Amen. Eto mo, kum sa bu ngai kibol nau, Kangvai chi area kikah mo keiho. Sadar hi sa gam va chu. Imu a hi Kangvai kibe jing chu. Gel gel ngai lou chu, Kangvai hu. Hallelujah. Ne thei va. Kum chu nga min a ha min pha Sadar Hills pumpi eimite jousen imu ikam ilei a, kiha taopi pen chu Kangvai ahi. Adang khoneo ho chu Pathen jong hethem mai in. Taopi talou. Neo chu se macha masu ho chu. Kangvai chu front line a vang a lim bom mai a chu. Kangvai ka. Taona kimang ahi. Oh. Ti chu. Tunin front line a ding ho jong hoitah a pan jeh uva tunia hi Pathen pang ahi. Nangho jong hoitah na pan jeh uva Pathen pang. Keiho Pathen thusei hoitah ka pan jeh uva Pathen pang ahi chu. Ama. Ichate khan pang khan boi an lal tin kileng lut jeng chu. Ka chapa lenpa hon itahsan val in tin table sana sang chu. Hepa kahung chop lhah dem ata. Chom lheh in boi asang kati chu. Nang na chala ta hung mo chop ta chu. Mo chop pha na kati ha kinot kidon talou chu. Toothpaste bol kipai mo. Ina. Ama hung chap. Ipi ja chom lhah ka pa ni mat tei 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 ta. Chu pa na chu pang lou a kin thei. Ina ya ho hi bo a kipang chu Pathen a pon lou. Na. Ka kai ka pa ni. Na pan u le pang le na pan da la. Ka cha nei chu pang tei tei di chu. Amen. Ka cha ka panpi di chu na khut dom tei sai nang ka sei. Ka cha ka panpi. Ti da ma na na. Nipi ka ya cha ka thi di ta pang lou kiti chu. Numei mi mo mo mo. Dictionary a um lou hoi ta. Numei mo mo mo. Cha kipan. Iji kipan. Ini sa kipan. Atu nai ka. Ta, front line hin kal du le ka kong lo ku nai. Na, Pathen mite nin ko va. Pathen thu sem hi ka kipa val a. Kei jong hi in neo cha ka sa u chu jan ni dunga chu ka lut na hi. Mi hon refugee ding na kilom hi. Refugee dinga kilom chu i lol geng chet chu. Mai u si mol de ding. Insung a tao le le ding. Sum hol le le ding. Hallelujah. Masa kan pu ha lo ka loi nung to. Na. Kei ni ka hung lut lhon na. Ahivang kei in sa dinga ka hung kipat na. Pathen in in sa thei ho ahin tildoh a, i sah. Ya in sahna pa hon asei hi, akijan dan kei kipana lam tah asei chu. Ka min pha pou hin, Pakai mina ka pe nahi. Ya chu, kitho uva in asa. Amin pha kei kai kit. Asa ka pan lou hi chu. Amun so a khu ka loinu lainu hi. Angol lai tah, pastor ji hi ding lam kihet lou. Ka sumo no ma khu, in ana so. Na. Ya in chalou pan ta in ka nei. Ya chu, ka loinu koma ka sei chu. Nangin na boipi chu business hoitah na na bol hin, hoitah na pan ahi. Keiin ka panna chu ahile ipi ham tile, Pathen in kipana thupha sen ta, hoitah ka boipi na. La. Apang lung kim lou chu la na. Keiin ka boipi chu amasa tah in ama gam le chonphatna hol ma. Hicheng si ti chu. Hicheng si la chu he chong jong jao. A in jong jao. Hallelujah. Ela ma. Tua ka in mun sa si si jong jao. Ka lupna ding kang thun kisa na. Ni hung pi kit na. Api ho jong chun. Atam jo jana hung thah kit na. I kibolna mo mo. Ti ta ma na na. Gal cha kha lu lo ya kang thun ki kicho. Nei nei le ku ki gal hi ka phat so. Cha pa na ya. Hallelujah. Ka seinom pen chu final a hi Pathen mi hi pha nai le i chunga soh jouse hi i manna diu ahipoi. Apha cheh i muna diu a soh ahi. Ti hi na lhu a kikhum in lang lungmong. Nang lai mu thei lou nom tan mu. Hallelujah, Pakai, ka imu e. Na lo lo ni lo te. Peter jong songkul a lutna chu a, jing a thi di a, khosa lou pi. Mi ngei doi pi nei vang a songkul a nom tai mo na na. Pathen pa le vantil ho khat chai mu ngap lou a. Nom tai mu. Nom tai mu thei chu Kangvai ahi. Kangvai Lhagao mi ho training center a ka koi chu tai. Hilai a hung a pastor evangelist jong le mi puma ki nom tai. lulhu theina lai ho chu nasa mong mong e kati. Meipum a kisu, kaimu na su e ti a, tuni chu e ti a, meipum gin chu la kisu lai ba kaimu na su e ta, nom ta e na le. Ana ve ta. Hiche pan tahsan nom ta e mu na le. Bunker jouse vantil te. Amen. Nom ta nei ting le Pathen in mu lou ding. Nei mut mo kei le nang le nang le kiven khu a kei di Pathen in na vet ding. Eiho le ho, eiho le ho, i kiha ven ve se. A jing khu. Ha. Pasal khat guda lang kipa le, bang ai ve. Na. Ti ngai le so, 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 gai, gai, gai. Nai mu lai le. Pathen mu ta lou de, hallelujah. Ka kipa be sen ka tute nin ta la ngai ta chu thanan sa bang le. Mani hi mun lom su ha lai lo ne na. Na ngainom teitei diu ka tahsan in tunin. Adap pet ta ya. Lum that a kichai na ding mani chu that a. Ni sa nom lou nam, sa khu a ke nom lou. Ayo chu na ho thu thu in ta, keiho thu thu ai. Mani la sa chai ding, cheu ti le taona i nei diu ve. Oh, ayo a ke. Ken kan lamkai le taona.